Jegég paras adi sakadi widyadari. Bibih adi maenci, tebelné 100 senti. Lambar bencong kuda. Tepung terigu nguyah cicing. Masa salah mangkin. Aduh, bawa. Eh, iya, kan bawa. Iya, di situ nih. Ada, ada. Nggih, takon, takon. Nggih, tidak, takon. Kamu nih. Ini kita harus itu takon cara apa, Beli? Jangan disautnya. Oh, jangan disautin. Oke, oke. Jangan disautnya. Bapak sampu kan? Jangan disautnya. Eh, ini unen-unen di sétra, eh. Nggih. Sekarang takon, ah. Intinya, oh. Adi seru di Taman Safari, di. Adi Taman Safari maksudnya ini? Lamun buaya gedé bibihnya. Tuh, apa aku bilang? Aku juga nggak dengar. Eh, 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 eh. Yo, aku ngomong pakai ini, lihat sini deh. Kamu banyak, kamu banyak. Nanya. Ya, kamu banyak. Sekarang, sekarang. Eh, eh, tolong, Beli, dia tuh orang paling salon, Beli. Salon? Paling salon apa ya? Sudah salon, udah bayar ke salon. Udah bayar? 350 bayar ke salon, kini jenengnya Mimi. Oh, 350? Pegawai salon bisa langsung masuk RSJ. Adi kita ini bayar 350 kok kini jenengnya. Iya. Bang bayar 600 bisa tetep lidak. Eh, jangan gitu. Apa jangan gitu? Kena super lengkap. Hah? Listrik. Yeay. Lipstik. Bedak, né layah, né seduk. Namanya dari lipstik. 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 Sementara mriki ten wénten mangké linggis. Oh, inggih. Ini mau ngelangsang. Sing bukan masalah linggis, Beli. Karena apa? Sebelum calonarang sing aturan segahan, Ustaz. Oh, sing aturan segahan. Sing aturan segahan. Begitu? Makanya kini telah unen-unen pesu udah dena. Itu berarti liu. Oh. Sekarang, yén ada anak-anak istri nggih, nggih, rayuan. Nggih, terus nangké Ratu? Rayuan, rayuan. Coba Ratu rayu. Unen-unen né ada di ini, ané suba ia parab siluman buaya. Dapilin ila, nguda ada bungut linggah sajan, matané nelik, putihné gedé. Lungan adi operasi katarak. Nih. Lungan adi ke Prajapati. Eh, bener, bener, ya. Prajapati, kamu adi ke dalam puri. Yén sing ke dalam puri, kamu adi ke kremasi. Susah ya orang, jadi orang cantik ya, bener. Susah apa? Eh, ini keren. Ini orang ini jegég. Ini orang ini jegég. Bubut ini gedé, gitu, gedé, gitu. Kok banyak yang rayunan saya? Apa rayunan? Rayu. Rayu, rayunan. Yang rayunan amah kan, Nyi? Eh, dasar kamu. Wanita buaya. Apa? Biar saya kan itu. Apa? Apa biar saya kan itu? Sing, eh. Sakit, sakit, sakit aja. Pantun, Bang, pantun, pantun. Malu, malu. Ah, jangan itu. Tadi dadi kan lindung uyahin kéné, Andi. Iya, iya. Terus yang lindung uyahin mara jegég, yang né mara jegég. Bukan, bukan masalah gitu, Bli. Kan Bli ini kan satu spesies kemungkinan agak gigi. Coba Bli yang ini, yang ganteng ini kasih ngerayu, pasti dia kelepak-kelepak, Bli. Oh, gitu? Ah, coba yang ganteng pasti dia kelepak-kelepak. Eh, jangan, jangan, jangan. Kita carikan mobil truk aja. Adi mobil truk? Kita carikan mobil truk, terus tabrak, kelepak-kelepak dah dia. Oke. Nggak usah dirayu kalau yang gini-gini. Oke, saya setuju. Ke pasar beli singkong. Ke pasar beli singkong. Nggak nyangka ketemu bencong. Adi gitu, Adi. Man, dagang sate, dagang jeruk. Cakep. Di Jawa dong. Kameraé liu nih. Ampun dah, umpet anget. Nyi layah ada yang tuh. Dagang sate, dagang jeruk di Jawa dong. Seduh ai, Bang. Coba melempar. Coba melamar gadis. Gadis melamar, bencong kudapat. Tepung terigu uyah cicing. Tepung terigu uyah cicing. Tepung cicing uyah terigu. Bading. Tepung terigu uyah cicing. Hai, cewek. Eh, udah kayak guys. Eh, bapak kamu nelayan ya? Kok tai? Eh, bapak, kok tai? Kok tahu kan lo? Tahu. Ya, ban kamu mau pindah. Ay, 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 ya. Eh, kurang romantis, romantis tak, eh? Romantis, romantis. Aduh, sama kabita karpet. Apa pegang, pegang? Eh, kéné carané, Bang. Uli ini, Bang. Uli ini jegegan. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu kontraktor, ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Iya, deh, iya, deh. Hai, cewek. Hai, cewek. Bapakmu kontraktor, ya? Iya, karena liman kamu cara liman kuli. Biar ini kan rezeki. Rezeki? Ya. Rezeki apa? Kan sudah ada dari dulu, tiba saatnya kan sudah. Apa? Ini. Sabar pian ngadepin bencong niki. Astungkara mawali ke kremasi. Awak direp. Ané kéngkén repné? Kéné. Yén ada susu beruang, anda maden berbren. Rikala nu berjuang, kena nyampah. Di subane yo bencong, nyonyon ngelendong. Di subane ngelendong, ayo cara bencong. Malaya kapanapa, bungut yane tebel. Melali ke tiang listrik. Nggih. Setrum. Cik. Apa, apa setrum, Bang? Rasa terkena bahasa, iya, balasan beli, gending beline luwung. Luwung, luwung. Gending dan cicing. Gending apa di ada kaset gendingan tuh? Misi saya orang jadi orang cantik ya. Ini robot ya. Mana kene-kene ngerebut tau? Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok pohon dan renik, dan kebun asas. Pementasan dari Cemara Kasih, terima kasih. Punya hati lagu ini romantis, ini gini kan? Ini, ini. Jak duo. Apa jak duo? Duet, ya. Iya, jak duo. Duet, duet, duet. Ya, jak besik Solo. Iya, jak duo, jak duo. Ya, jak duo Surabaya. Ya, ada jak duo Surabaya. Bukan Solo, Solo. Surabaya. Oh, itu namanya. Semakin rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang. Aku akan pulang. Melas pas umah. Saya ganti lirik mana? Melas pas nyonyo ini terus melas. Pada mau melas pas nyonyo. Entak linggih, sing entak malinggih. Aho, aho. Sini kamu, aku yang rayu. Sini. Duh, capek sih. Apa? Capek. Dugas ketemu adi, ngeruduk tangkah beli. Jegég paras adi, sekadi widadari. Bibi adi maenci, tebelné 1 senti. Dadi mangku istri, ditu di Mrajapati. Rasa beli penasaran. Penasaran? Ingin. Nanging tusing dot ngelahang. Adi bisa sing dot ngelahang, iki lah, nih. Kono penasaran. Niki, ini kalau dot ngelahang. Iki lah, nih. Eh, telun lablab sing lebang-lebang. Ada alasan? Ada. Oke. Itu baru alasan ketiga tuh. Alasannya paling utama. Inggih. Nyén nawang bén mani, adi mati ngalahin beli. Beli kéweh gati lakar ngelinggihang mati. Direng telu beli, dua wénten tetigang diri. Iya, iya. Ibu to bapang to, ragan to sing ada bencong to. Diolas je adi. Mawali buin dadi kuli. Yang beli repot, icang tusing ada alasan. Icang nak mula kéné, cai sing cai mije apa mati. Eh, yén main kéné nganti nyambung nah, eh. Aja nih. Oh, kemarin jegég, dua kan bungut nyine ke otak nyine. Emangnya aku imut-imut? Apa imut-imut? Imut. Imut-imut. Ini apa imut arane? Apa imut sih? Sing apa imut? Imut. Bisa. Ya, yang beli beda. Hah? Ini kan imut. Imut. Beli cabi. Apa cabi? Cara babi. Ini imut apa imut? Imut. Apa? Hitam mutlak. Putu tuh. Eh, kalau ketemu anak istri di jalan, kene ketemu di jalan, Bang, ini. Oh, ketemu di jalan. Kene udah ketemu di jalan, katanya ketemu di gang. Jangan aku dirayu, jangan. Ngonden yang ngerayu apa jangan-jangan? Nah, mana spiritus, Dik? Sing misi kali. Sing ada spiritus. Kamu nyemprot nih. Eh, cara boneka Barbie, you know. Sekat-sekat. Dijual terpisah. Nyonyon di basah. Ini beli mengantarkan. Coba menyanyi. Beli yén kena-kena rasa. Lan kali yang kena beli. Itu masih. Pirasat mula jelék uling dibi beli tusing percaya yén adi anak istri. Adi kéto? Uli Yan beli ngintip ané tuni, adi ke kamar mandi, bareng adiné mategun kuri. Kéngkén to? Ontal-ontal cara sapi. Lato-lato nyinah gati. Dan memunyi. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sekian, sekian sepuh, sekian, sekian sepuh, sekian, sekian sepuh. Peot. Beli, beli, beli. Beli, beli, ini nggak ada cacat kita. Kita sebagai seorang wanita tuh nggak terima, beli. Iya. Tapi kita kalau sebagai seorang wanita, kalau punya gitu, kita tetap sayang banget sama beli. Untuk kewibawaan aku sebagai perempuan, apakah perempuan itu? Ya, tapi ini tetap sayang aja ya. Ini tetap sayang aja ya, pasti. Biji. Jijik, biji. Kadang kan kolak misi biji. Jijik, biji. Saya kan sebagai perempuan itu harus jaga ke diri. Apa jaga ke diri? Jaga diri. Jaga ibu, jaga ibu. Banyak kan bunyi nih. Mana bocah lato-lato? Adi lato-lato? Tuh kan, nah, bocah dulu. Lato-lato tuh usaha mau buk sekek, sekek sepuh. Oh, saya lato-lato. Bro, tebu majemu. Apa tuh? Tebu tuh. Tebu anu tuh, gitu. Kan nih ngalahin apa? Tiang sayang kén beli. Beli tusing sayang adi. Itu jawabannya. Tadi gitu. Lu gitu. Tiang tresna kén beli. Oh, beli tetep sing cinta jak adi. Dia pin kéngkén, pang tetep cinta beli. Sorry banget, beli wani sujati. Kéngkén, kéngkén. Sing demen. Demen nampingin beli, anggayahin beli sebilang mai, anggayahin beli kidung tresna, hari kawelakar sirah. Banget, dalam dia munyi, juga ngomong si tepuk beli tuni, adi peganti biduri, lato-lato adi nengok gati. Adi pasti bencong. Beli, dah beli ngawak, lato-lato anak mula misi. Guys. Mai, mai. Mai, mai. Tapi akan jadi, sini, sini. Aduh, kulit saya itu putih. Sini, kakak. Kakak harus bersama saya di sini. Kakak sudah tidak pernah mandi lagi. Ya, sekarang kulit, sudah, Kak. Kulit kakak sudah kakak, sudah. Nyonya kakak yang melendes. Dan mesinnya lurah. Apa itu? Sini muli itu nih. Kupang. Itu di Kupang. Iya, DJ Bulane sing kenal di ini. DJ, DJ. Ya, itulah. Ini dia. DJ Bulane. Saya benci sekali sama kakak ini. Ada bisa? Bawa ke kremasi saja. Lengah. Saya masih imunisasi. Apa? Apa imunisasi? Duduk hidup. Hah? Duduk hidup kan imunisasi. Reboisasi. Ada reboisasi. Mutilasi. Mana apa? Mana sih? Aduh, aduh. Es, es, itu. Apa es tuh? Awi, jangan gitu, Wi. Jangan. Benda-benda aku. Hah? Tapi, tapi. Né kéné, Bo. Ajak lu beten, kéné, Bo. Apa tuh, Wi? Ini, ini, ini. Iya. Ini. Apa? Kéné, nah. Ini, gue semangat, mau nih, jas. Sekarang, ya, sekarang. Jero, jero nak istri. Ini ada. Nah, nak digaluk. Jero nak istri kali. Jero, jero anak istri sareng kekasih. Sapa sira? Yang jadi mentang kios maka kade di masjid yang wadah menyedari. Niki kan sulase di Suprabo. Suprabo, Suprabo. Kumala satu. Sayuwakti. Ya, ya, ya. Eh, kakak berdua. Kakak tahu Kumala Sada itu apa? Masalah Kumala Sada itu GWS. Apa GWS? Ini kayak itu. Eh, CGT. Kakak jadi lengah. Sadar tidak, mana tidak, ini beli niki sira sepatutnya. Nikah ada tuh. Ya, tapi ada beli mriki celapa-celapa di sampun nonton kenal, di sampun beli naken-naken. Suweta antara ngaranira. Tiang sing ja ada lén, rakriana suweta antara teka mai. Medang bulan jua. Uli di medang ke bulan, panegaran titiangé kénten jero anak istri. Saking jagat medang ke bulan, beli mriki kakénten. Yén niki tiang dados sulit, napi rereh belian nika mriki? Ngrereh Kumala Sada, pinaka pamucuk. Wénten titiang rauh mriki, boya ja wénten titiang ngrereh di badan Kumala Sada. Kanggén yadnya pamelas jagat. Inggih punika, nika anggén titiang janji, anggén titiang sarayana mayadnya, nika ring pedang kemuliaan jero. Man punapi jero nak istri, uning napi tan napi nika Kumala Sada. Sing dija genahné, durus, durus, durus. Beli. Ya. Ampun, cak Kumala Sada. Kumala Sada nika uning titiang beli. Manapi, manapi. Uning titiang Kumala Sada nika. Napi? Sekan uning ni takon. Uning, uning Kumala Sada adalah Kumala Sada. Eh, kakak jangan sembarangan. Jelaskan baik-baik, kakak. Nanti ini gampang. Jangan dikemas-kemasnya. Ya, wénten Kumala Sada niki. Nggih, uning titiang Kumala Sada nika, Ratu. Sekan. Beli sekan. Gampang, Bang Nis, sujatinya itu Kumala Sada. Kumala Sada adalah sebuah bunga. Bunga. Adi kalau ngajak murid ya. Bunga. Bunga berbunga. Apa? Sing nawang nih, Kak. Belum, belum, eh. Ayo, ayo, tuh. Sayuwakti uning tiang beli. Eh, Rawesti bopak, eh. Wah, ini nak jero-jero ulung-ulung nih, jadi. Kan bohong, kan? Jadi gini, kita saja jero nek kali Kumala Sada. Niki wénten Kumala Sada. Kita saja jero niki kali Kumala Sada. Kita jadi ngatur Kumala Sada. Apa nika Kumala Sada? Kumala Sada adalah nika. Ini Kumala Sada, kakak. Ah, sayang sekali. Ternyata Kumala Sada. Kenapa, kakak? Kecil. Bisa makan, kakak? Masuk. Jero, ya, yakti jero né uning napi nika Kumala Sada. Icén titiang, duaning titiang mabuat pisan ring Kumala Sada. Anggén titiang pinaka pamucukin yadnya né irika ring jagat Medang Kemulan. Yén ten jero né icén Kumala Sada punika, puput yadnya titiang ring Medang Kemulan. Masih papan satu sekan, sekan dua, yang kedua yang ibu masih. Mangkin mapan wénten yang ibu mangkin lan yang ibu mangkin puas, nah. Ah, oke. Dan Mana beli sabar, nah, ini kan. Yang uyak jero, pang uyak jero, nuang tiang. Kenyal tiang, rayu masih kenyal. Iya, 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 gitu. Tidak bisa, kakak. Dia niki mah mulut jepon, nah. Ternyata dia seperti pepatah mengatakan. Kenapa itu? Ah. Ah, apa, ah? Ah, oh. Silakan, panggil saya ibu, kakak. Nah, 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 nah. Yén saja kéto, yén baos jero anak istri, man, man, man. Mangkin, oke, mangkin. Eh, benar, dumun, Bang, ya, bisa nangis. Jantan, jantan, dumun. Aratu, yang ibu. jagi ngrereh durus sing kepala sana. Durus-durus ratu niki cingak-cingak.